باب التيمم. هو, гьеб таяммум абулеб жо, إيصال التراب, ракь щвезаби буго, إلى الوجه, гьумералде, واليدين, кӀиябго квералдеги, ваджгьу абун, ядан абун нилъеда лъалеб кӀиябго. Щиб жо ваджгьуги лъалеб ваджгьуялде, واليدين, кӀиябго щиб квералде нилъеда бичӀчӀулеб жоялдеха. بشروط, шартӀалгун цадахъ. كما يؤخذ مما سيأتي, эб цинги хадуб бицунеб жоялдасан бичӀчӀулеб гӀадин, эб исал букӀинха. إيصال التراب, цинги букӀин, хадуб бицунеб жоялдасан бичӀчӀулеб гӀадинан эб жо. يتيمم المحدث والجنب. Какичури биххар, хӀадас асгъар, какичури биххар чиясги таяммум гьабула. والجنب أكبر, бачӀарав, жунубалъарав чиясги таяммум гьабула. ومثلهما, кӀиязулелъун буго, الحائض والنفساء. Цинги хӀаизалъулъгиха, нифас бачӀарай гӀаданалъги, цинги гъоб тӀаса гьолас хадув чудезе кколелъулха. Гьанже لأسباب, цо чанго сабабазе гӀоло. أحدها, гьезул цояб буго, فقد الماء, лъим батунгутӀи. قال تعالى, ТӀадегӀан Аллагьас абун буго: «وإن كنتم جنبا فاطهروا». فاطهروا абун, нуж жунуплъун батани, нуж рацӀцӀалъи гьабе. إلى قوله تعالى: «فلم تجدوا ماء فتيمموا» абун абураб ал щвезегӀан гьеб аяталъ бичӀчӀулеб буго, цинги, «فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا», росу къасд гьабе, цинги ракьалде, бацӀцӀадаб ракьалде къасд гьабе, аму, «وامسحوا», цинги аму Аллагьас бицун буго таяммум гьабулеб къагӀида гьеб аяталха. Гьениса босун буго цинги таяммум бихьизабураб рукӀин. فإن تيقن المسافر فقده, мусафирасда якъинго лъалеб бугонани доб лъим гьечӀелъи, кигӀанси къадаралда гьечӀелъи, нилъеда хадуб бицинех ас, تيمم بلا طلب, балагьизеги ккеларо, إذ لا فائدة فيه. Цинги пайдаго гьечӀелъул. Лъул живги мухъ рахъалда лъимго гьечӀелъи якъинго лъалеб бугонани эсда, тӀалаб гьабизе ккеларо. وإن توهمه، أي وقع في وهمه، أي ذهنه وجوده، أي جوز ذلك, эс эб бегьизабунани, цинги пикру-гӀакълуялъ, валлагь, бакӀал лъим букӀине бегьулайин абураб пикру эсул бачӀанани, طلبه, эс эб тӀалаб гьабила, بعد دخول وقت الصلاة, какил гӀуж лъугьун тун хадуб, وجوبا, тӀалъиялъул рахъалъан, مما توهمه فيه, مما, гьеб бакӀалдасан тӀалаб гьабилаха, توهمه, эсда ракӀалде ккараб, فيه, гьениб бугинил абун. ТӀоцебесеб من رحله, гьениб гьечӀелъи лъанани, точно гьечӀелъи лъанани, щиб халкъ ккелеб? Гьениб бугин кканани, гьениб балагьила. بأن يفتش فيه. ورفقته, цинги рифкъатиги лъун буха, цинги بضم الراء وكسرها, цинги кӀияв цӀазе бегьулаго, مستوعبا له, цо гьалмагълъиязухъ цӀехела, كأن ينادي فيهم من مع, гъус ахӀила гъузул гьалмагълъиялъ, من معه ماء يجود به. Гьедин цинги лъида аскӀор лъим бугеб, цинги динде кьезе кьолев чи щив вугев, сахаватлъулев чи щив вугин абун ахӀила. وإن لم يجده في ذلك, цинги гьедин батичӀунани, نظر, эв балагьила, حواليه, жинда сверухъ, إن كان بمستو من الأرض, цинги битӀараб бакӀалда жив ватанани, أي يمينا وشمالا وخلفا وأماما, нахъа, цеве, ккарана квегӀиса балагьила, битӀараб бакӀалда жив ватани. فإن احتاج إلى تردد, цинги сверсвердиялде жив хӀажалъун кканани, بأن كان هناك وهدة أو جبل, цо гӀодоб ккей, я борхалъи, мегӀерлъи букӀун гьениб, цинги хьвадизе кколев ватани, تردد, цинги эв сверсвердила, قدر نظره, жинда бер бихьун, гьаниса балагьараб бакӀалда лъим бугони, лъим бихьилеб гӀадаб бакӀалда, жив балагьулеб, бер щвараб бакӀалда гуроха, жиндир лъим бихьилеб гӀадаб бакӀалда, في المستوى، وهو كما في الشرح الصغير. Цинги гьеб бихьулеб бакӀги ШархӀу Сагъир бугониха, цинги гӀулбату сагьвиша, гъулбату сагьвиша. ГъайнӀ бугечӀеха. Диралде гӀайн гӀадин буго, гъайн букӀан кколха. غلوة سهم. Цинги гъоб чӀор речӀчӀун щолеб бакӀ буго цинги гьебха. Цинги гьебги 300 зирагӀин хъвалеб букӀунаха. 150 метр гӀанже сверухълъиялда кколеб буха. Цинги эб бугоха, нилъеда гъоб бугунани гъоб лъин, цинги дур бералъ босулеб бакӀ. وفي الروضة كأصلها إنه يتردد. Цинги равзаталда буго асл равзаталда гӀадинан, إنه эв يتردد. Цинги أنه эв يتردد, сверседилил, إن لم يخف على نفسه أو ماله, жиндир нафсалдаги малалдаги хӀинкъи батичӀони, إلى حد يلحقه غوث الرفاق, гьалмагълъиялъул ахӀараб ахӀи рагӀулеб, цинги гьалмагълъи ахӀанани, ас кумекалъе, гъавс ккола гъав кумекалъе ахӀи. Ва гьалмагълъи кумекалъе ахӀулеб бунани ас гъоза гъоб рагӀулеб. مع ما هم عليه من التشاغل بشغلهم, жодого ишалда руги гъозда ас ахӀараб жо рагӀулеб бакӀ букӀин ккела. Гьебмехалъ цо дагьаб гьеб ахӀараб гьаракь 150 метрасаги дай цӀикӀкӀун гӀадинги бичӀчӀулеб буго гурищ цинха. قيل وما هنا كالمحرر أزيد من ذلك, цинги гьаниб бугеб абулеб къилас, Мингьажалда бугеб كالمحرر гӀадин أزيد من ذلك, равзаталда бугелдаги بكثير, абулеб цинги къилас. Ну, батӀаго, гъоб къадар назр абураб жо, абуралъ муг жо, бер щвараб бихьулищ макьин абунани, гьаб букӀина хеб. Гьаб жиго 300 зирагӀин абураб жолде эб бачанани. Цинги дуда бералъ босизе гъоб лъим букӀарани, лъим дуда бералъ босизе кӀолеб аба бачанани, гьеб идегӀан кӀудияб разница кколеб батлераб кӀелда гьоркьоб, ахӀарабги, гьедин бихьулеб жо. Цинги адак бер щвар гьанисан дитлъа дуба гьаб гӀурихьун тӀояги бихьула. Гьедин гьеб магӀна илъул гьабизе бегьилищха? Ну, гьадин дур бералда гъоб букӀарани лъим бихьила гӀадаб бакӀин абун гьабунани гурунани, гъодин мутӀлакъу танани цинги, конечно, гьаракь рагӀулареб бакӀ бихьулаха чиясда. Гьеб элъ батлав къила абун, гӀала сигъати тамриз абун буго асха, гьедин мутӀлакъ гьечӀелъул эб. فإن لم يجد, эб батичӀоха, гьедин балагьана, гьедин балагьана, гьедин балагьана батичӀо, تيمم, эс таяммум гьабила, لظن فقده, эб гьечӀил абураб занну эсул бачӀун бугелъул. فلو مكث موضعه, цинги гьебго бакӀалда чӀанани ав, فالأصح, асахӀаб рагӀи буго, وجوب الطلب لما يطرأ, кӀиабизеги лъин тӀалаб гьабизе ккей, لما يطرأ, кӀиабизе тӀад бачӀараб сабабалъе, лъим къварагӀунеб жо тӀад бачӀараб мехалъ хӀадас бачӀун, цинги гӀужги щун, масалалъе. كأن دخل وقت صلاة أخرى, цинги хӀадас бачӀичӀониги, гъусул таяммум кӀиабизеги гьабизе кколелъул гъос щибаб фарзалъе, цӀияб таяммум гьабизе кколеб. Цинги гьеб мехалъги, لأنه قد يطلع عليه, цинги يطلع зибиратила, гьелда тӀаде ккезе рес бугелъул, цо-цо тӀадеги кколелъул, цинги нахъеги балагьизе ккела. والثاني цӀалуго, لا يجب тӀаде гьечӀел, لأنه لو كان ثم ماء لظفر به بالطلب الأول, букӀараб анани, цинги батилаанила абулев цинги ас кӀиабилесха. Цинги авалес можо абулеб буха, гъосул занну гурунани бачӀун букӀичӀелъул, гъоб гьечӀин абураб, цинги занну гьечӀин абураб занну, бугин абураб заннуги нахъ чӀвазавалъул тавагьум гъолъ нахъ чӀвалел гьечӀелъул абураб жо буха, гъос абулеб жо цинги, дос цинги доб вагьмуялсан, вагьмул вужудалсан заннул гӀадам цебе гьабулеб букӀ кӀиабилес. ولو حدث ما يحتمل معه وجود الماء, وجود الماء, ихтималалъул цинги рес биччалебил амма гьавулеб буха, ила сахъ букӀине рес кьолеб лъим бати, كطلوع ركب وإطباق غمامة, цинги وجب الطلب قطعا рекӀарал цинги гъожа бакиха, ну, рекӀарал цинги варанабигун гьадамал рачӀин гӀадаб, цинги тӀаде накӀкӀлъун букӀи гӀадаб. Гьеб мехалъ щай уже заннул вужуд цӀикӀкӀунелъул гьанжеха, вагьму гурунани букӀичӀеб, заннул вужуд цӀикӀкӀунелъул, цинги заннул гӀадамалсан уже къуватаб бабгъублъунелъул, гьеб мехалъ وجب الطلب قطعا, цинги кӀиялъго хилаф гьечӀо кколеб буха цинги тӀалабизеги. Доб асахӀа доб хилаф бачӀунаро гьеб мехалъ. Оха, оха. АсахӀас абулеб буха, цо доб досул балагьиялъ кин бугониги, занну гурун кьоларелъулала, цинги къатӀгӀу гьечӀелъи лъалеб, гьечӀел абураб къатӀгӀу кьоларела, элъ цинги дос кӀиабизеги, цо вагьмул вужуд бухутӀиялъ элда мочӀо абун баккизе ккелила, балагьизе ккелин абун. Цинги гьанже цӀакъго-цӀакъ вужудалдехун гьетӀичӀищха гъоб накӀкӀги лъураб мехалъ, гӀадамал тезе бевлъул, лъим рукӀин бевлъул. Элъ дова рачӀараб мехалъ дузухъ букӀин бевлъул. ولو انتقل إلى مكان آخر, цоги бакӀалда анани, كذلك, فكذلك, хӀукму гьединго буго. لكن, кинниги, كل موضع تيقن بالطلب الأول أن لا ماء فيه ولم يحتمل حدوثه فيه لم يجب الطلب منه ولم يحتمل، ولم يحتمل حدوثه. Цинги вав гьечӀунани لم يحتمل до вав мавдигӀиналъе, цинги сифат ккелаха, ولم يحتمل хӀал ккелаха. Цинги لم يجب الطلب منه, тӀалаб тӀалъуларун, масала, гьаб гохӀде нахъе ваккун, амма гьаб сагӀат нахъе кӀиабизе гъове ваккизе ккелищха. Цинги сунан доб кӀиабизеги сверсвердизе ккела, мун авал щвечӀеб бакӀ батани, додин бакӀалде сверсвердизе ккела жаваб мехалъ. ТӀаде цоги гӀуж бачӀана мехалъ. Точно гьадаб балда, гьада ганчӀида, гьада ганчӀида нахъа лъим букӀин лъалеб, кӀиабизеги дов ваккизе кколеб жо унарха. فلو علم ماء يصله المسافر لحاجته، فلو علم، علم бихьулев гьалда, علم хӀалцӀамгъас عرف магӀналда, عرفتك, мутагӀадди букӀуна цоялда, علم, хӀакъикъаталда кӀиго мутагӀадди букӀунарищ, علمت زيدا قائما. علم ماء، عرفتك, علم عرف магӀналда хӀалцӀаму, ولو علم ماء, васа лъанани букӀин лъин, يصله المسافر لحاجته. Гьавал, уже буха, лъин بمحل يصله, гурсин, тӀаржибали боли Ибн ХӀажас, гъов мусафир хӀажаталъе унеб бакӀал гьабал нухда чӀунуго мун, обычно гӀадатиял жин мусафирас жидерго хӀажаталъе гъов унегӀанасеб манзилалда лъим букӀин лъалеб асда, كالاحتطاب والاحتشاش. Цинги цӀул бакӀаризе, содобалевнали бухӀизе къаси хинлъиялъе, ихтишаш, хӀайваназе, кваназе, чӀахӀ хералда хадув унеб. وهذا فوق حد الغوث السابق. Эб дагьаги цӀекӀкӀун кколеб буго гьеб. Гьедин букӀин лъанани, وجب قصده, тӀалъула эсда элде къасд гьабизе. إن لم يخف ضرر نفس أو مال, цинги нафсалда дун дуе унагун, заман хӀинкъараб букӀун, тӀаде чи кӀанцӀизе бегьулеб, ялъун хӀайван, вахӀшияб къуватал хӀайваналго бакӀ букӀун. أو مال, я боцӀуде хӀинкъи бунани, بخلاف, хӀинкъулей гьечӀунани тӀалъула, بخلاف ما إذا خاف ذلك. Гьелда хӀинкъалани тӀалъулечӀо, цинги асиб таяммум гьабизе бегьулев. قال في شرح المهذب: إلا أن يكون المال, асухъан иналда хӀинкъи бугеб, ялъун асухъ кодоб бугизего бугеб боцӀи бугунани, قدرا يجب بذله في تحصيل الماء ثمنا أو أجرة. Цинги гьеб батани асухъ ин хӀинкъи бугеб боцӀи, къадар, гьеб къадар يجب بذله في تحصيل الماء, цинги гъоб лъин хӀасул гьабизе, ثمنا, цинги мухьдахъ кьезе кколеб батаниги, أو أجرة, ялъуни ужрадухъ кьезе кколеб батаниги, цинги доб лъин букӀуна, цо, мисалалъе, лъин колодецалъа бахъулеб дулаб, гъоба гъодин дулабалъухъ, гъодин бакӀалъ бахъаралъухъ кьезе, гъо чагӀазе кьезе кколеб, кьолеб гӀадат битанхъараб, цинги ялъунани тӀун бичун босун гъодинаб бакӀ батанани, гьедин мехалъ, ويصح، يجوز بيع الماء على الشرط илеб унарищха, цинги бичун босизе бегьулъулха, гьединаб босулеб лъел багьа, ялъунани гьел чагӀазе кьолеб гъоб ужрат кьолеха гъоб лъин бахъалъухъ. Цинги дулабилан жо дузул доб цо хӀайванги хӀалтӀизабун, лъим ратӀ ва гъваридас лъиас эхеде лъин кьабулеб, гъодина чагӀазе кьолеб къадар батанили хутӀун, أي فيجب القصد مع خوف ضرره, гьелъ магӀна кколаха, гьединаб зарал. Масала, 200 гъурущ будухъ кантин бугеб жого, цинги 200 гъурущ бахъида хӀинкъи буго дур ана, гурси, гьамду 200 гъурущ буду лъехъ гьадинги бичун босизе кканиги, гьел чагӀазе кьезе кканиги, унеб букӀараб жо, цинги гьебги тӀалъулъ дур шаргӀалда рекъон батанани, 200 гъурущ дуе кваназе, рухӀ хвасазе къвараб бачӀун. فإن كان فوق ذلك تيمم. Гьелдасан тӀадехун батани эб, ихтитӀабалъеги, ихтишашалъеги унес букӀин лъалеб буго дуба рикӀкӀад. Гьеб мехалъ гьабизе ккеларо, ولا يجب قصد الماء لبعده. ولو انتهى إلى المنزل, рещтӀунеб бакӀалде щвана ав мусафир, في آخر الوقت والماء في حد القرب. Лъинги хӀаддул къурбалда букӀун. Гьанже хӀаддул къурби абураб жо ккана ханиб, цинги доб гьасбицараб 150, абдул къонха, нусияла хӀаддул гъавсалъ магӀна унах ас, 150, цинги 300 зирагӀха, 300 зирагӀ, цинги хӀаддул гъавсги авлахъалде, хӀаддул къурбги авлалдеха. Гьединаб бакӀалда букӀин лъана, цинги ولو قصده, щвана рещтӀана гъоба, лъим гьениб буго, хӀаддул къурбалда буго эб. ولو قصده, гъове лъеда хадув ани, خرج الوقت. Щиб гьабилан гьанже ас? Лъим гъолда хадув унегӀан заман гӀужги инихъ мукакил, гьанже гьанив авуги бакӀалда лъимги гьечӀо. Унха, хъахӀги бан гьечӀо. قال الرافعي, وجب قصده. РафигӀияс абуна тӀалъулил гьесда гьенив ине. والماء في حد القرب, гъас мутӀлакъ тумуха. والماء, цинги, лъин букӀин лъалевищ асда бугеб, лъин букӀин заннуищ асул бугеб? Занну батанигицин абулин, таликъ абулев вани цо шарихӀас. Цинги занну батанигицин важабайил абулев вугила РафигӀияс. والمصنف لا يجب. Мусанниф абулеб тӀалъиларил. وكل منهما نقل ما قاله, цинги жинца абураб жо гъос накълу абуна عن مقتضى كلام الأصحاب بحسب ما فهمه. ХӀасил, анализ абун, асхӀабу ШафигӀица абураб хӀасил абун, кӀиго батӀи-батӀи пикру лачӀун нух. Ну, РафигӀиясулги, Нававиясулги хилаф карбалда гӀемерисеб Нававиясул далил къуват батулин абун букӀунаха. Гьедина кколеб буго, аб масъалас айжбаму, цинги хӀатта даже гъоб занну бугониги цин тӀадаб бугин абулев РафигӀияс, тӀалъиларил, цинги гӀуж ине бугелъул, цинги аскӀов гьаб сагӀаталъ жаниб абуги гьечӀелъун абун Нававияс ан. Ну, محل قولهما إذا لم يجب عليه القضاء وإلا وجب قصده اتفاقا. اتفاقا. Гьеб буха, إذا لم يجب القضاء бугин хасу, сафар гьечӀеб мехалъ. Масала, сафаралда гьечӀев чиясул къада тӀад, لفقد الماء, сафаралда гьечӀев чияс لفقد الماء гьабунани, батичӀо лъин, гурищ, росу жан лъин тӀагӀан, гьечӀин тана, гьанжиб щвечӀо асухъ лъин. ТӀалъул гӀужги ине буго, аса тӀалъулаха таяммум гьабизе, хадуб бецӀизе. Гьанже гьев чиясда лъанани дубегӀан букӀин, гурищ, цинги дова. Дов гьадинги бецӀизе кколелъи каклъида доб бугеб, цинги дос доб лъин тӀалаб гьабизе ине кколел абулеб кколеб буха. Цоги ганиб, والمصنف لا يجب абулеб буго, гурищ, لا يجب. لا يجب магӀна щиб? Гьеб буго ишкаллъулеб жоха. لا يجب, هل يجوز؟ لا يجب, тӀадаб гьедин гьечӀо, бегьилищ асе ине доб гьабизе кканани? جواز. Гьеб гьанже гьеле магӀна босун кколеб буго гьелъул, гьаниса димас муха, фукъагьазул щибаб рагӀиялъул, рунлъизе кколел руго гьазулха щибаб рагӀиялъул пикру муха, щибаб рагӀиялда, доб фикъи лъалев чияс асул кармахур гъоб бичӀчӀуларо гъоб, имам ЧӀахӀиял гӀалимзабаз гъоз нилъеца тӀалаб чӀутараб рагӀиялъул, магӀна сразу гъоз хӀисаб асухъулъул. لا يجب абураб жоялдасан нилъеца цо гӀамгу къайилъ тун унаб. لا يجب бичӀчӀана, هل يجوز, я цинги таликъ абулеб буха цо имамас, цо гӀалимас, الظاهر, гьесул каламасан, أن المراد بعدم الوجوب ما يشمل عدم الجواز. Бегьиларин абураб жо кколеб буго, как базе ккелин гъос какил абураб жо кколеб буго цинги. Гьанже ас гьаб масъала иш ولو انتهى إلى المنزل. Гьаб масъала гъорлъ бахъараб гӀадин жо масъала кколеб буго гьасул матнулъул каламалсаха. Ва матнулъул каламалсан, масалалъе, абичӀ хавас, وإن توهمه، فإن تيقن المسافر فقده تيمم بلا طلب. АбичӀха мусаннифас матнулда. وإن توهمه وقع في وهمه طلبه абичӀха гӀамго. Гьанже гьалат гьаб масъалалсан гъорлъ бахъараб масъала кколеб буго гьанже абха. БукӀинги вагьмуги буго асул, занну даже буго асул, тӀалаб гьабиларин абураб магӀналда кканаха имам Нававияс аскӀов кидал, гъо уже рещтӀун бал рещтӀана, цо бал вачӀана гьав, гьабал чӀараб мехалъ, гьагъабалда уже гӀуж ине бугунани, гурищ цеха, гӀуж ине бугунани, масъала щиб гьабил ас? Гьеле масъала тӀаде бачӀун буго, гьагъа прямиком гьагъа матнулъул бицарал жол данде кколечӀо аб жоха. Гьанин абус хӀисабанани, матнулъул лъилаб сагӀат лъим букӀин лъанани, занну бугунани, балагьизе ккелин абичӀищха. Гьалеха лъим букӀин заннуги буго, цинги, амма балагьизе бегьуларин абулев имам Нававияс, гӀуж ине бугунани, дуе ине дол заман гьечӀунани. ولو تيقنه آخر الوقت. Гъуса цинги гъоб гӀужил ахиралда букӀин якъинго лъалеб бугунани, فانتظاره أفضل. Гьелъухъ балагьун чӀезе хирияб буго من تعجيل التيمم، ليأتي بالصلاة بالوضوء الفاضلة على الصلاة بالتيمم أول الوقت. أفضل хирияб буго, من تعجيل التيمم гьабиялдасан хирияб буго, Бегьизине бегьиларищ гъосие ахиралда гурони жеги букӀине гьечӀелъи лъалеб лъин, гьаниб гьечӀеб лъинги, гьаниб гӀужги щун бугеб, гьаниб цинги кинаб жо, ليأتي بالصلاة بالوضوء, жинца какиги чурун базе букӀине как, الفاضلة, гьеб какиги чурун бараб какги хирияб бугеб, على الصلاة بالتيمم أول الوقت. Таяммумги гьабун гӀужил авалалда бараб какаласан. Гьаниб, хъуш гьаниб уже кколеб буго, فضيلة متعلقة بالوقت, فضيلة متعلقة بنفس العبادة. Цинги нафсул гӀибадат босанани, какиги чурун бараб хирияб букӀинарищха? Цинги таяммум баласан цо, кӀиабилеб, الصلاة في أول الوقت хирияб гьечӀищха, мутлакъо, цогидаб, гьелеха, فضيلة متعلقة بالوقت кколеб буго, тагӀарруз кколеб буго, وفضيلة متعلقة بنفس, الفضيلة متعلقة بنفس العبادة цебе гьабулеб бугоха, цинги гъолъул тӀокӀлъи, гъолъул камиллъи цебе гьабулеб буго, гӀужалда хурхараб тӀокӀлъиялъ. أو ظنه آخر الوقت. تيقن букӀан доб. ظنه آخر الوقت. Ахиралда бугинан занну гурони гьечӀони, فتعجيل التيمم أفضل من انتظاره في الأظهر. Цинги таяммумги гьабун как цебе гьаби, таяммум цебе гьабиха, تعجيل الصلاة بالتيمم, تعجيل التيمم цебе гьаби, أفضل хирияб буго من انتظاره في الأظهر. Щай? ليأتي بالصلاة في أول الوقت المحقق فضيلتها. Жиндир фазилат, цинги хӀакълъун бугеб. فضيلة الوقت щолеб буго, точно гурищ цинха. فضيلة الوقت хӀакъикъаталда щолеб бугеб, хӀакълъун бугеб فضيلة الوقت босизе букӀине, доб فضيلة متعلقة بالعبادة щвеялда хӀакъ гьечӀелъул, гьадинаб тахӀкъикъ гьечӀелъул, доб тахӀакъукъ гьечӀелъул, доб щвеялда щвелар занну гуречӀелъул. والثاني انتظاره أفضل لما تقدم. Цинги санияс абулего, انتظاره أفضل لما تقدم, гурила долъухъ ванчӀазе бугила, кин бугониги доб заннуги гӀолила, доб гӀибадаталда хурхараб болъон, лъабабго имамасги гьедин абулеб бугилан абулебха. قال الإمام, имам Абу-Махасул, цинги имам аль-ХӀарамайни букӀуна, цинги жесуха, махӀалласул, цинги азул фукъагьазул, ал-имам, имам аль-ХӀарамайни букӀуна гӀемерисеб мурад. قال الإمام, имам аль-ХӀарамайнис абулеб буго, القولان, гьеб имам ШафигӀисул, гьеб кӀиябго рагӀиха, في الأظهر، الثاني انتظار, азгьарги мукъабилги, فيما, гьеб масъалал бугила, гьеб суратал бугила, إذا اقتصر على صلاة واحدة. ЦохӀо бан толеб бугони дос. فإن صلى بالتيمم أول الوقت وبالوضوء آخره فهو النهاية، وبالوضوء آخره, аввалал вакъталда таяммумги гьабунги банани, какиги чурун ахиралде банани, فهو النهاية في إحراز الفضيلة. Цинги гьеб бугилаха, ва кьарагӀанде щвей хиралъи босиялъулъ. وتبعه المصنف كالرافعي في ذلك. Иза рахъ цинги доб усулиназ букӀуна, щиб жо игӀадатин абунха. Цинги бухна ада букӀунаха, гӀибадаталъе гьабула, адаанги балаха нилъеца, къадаанги букӀунаха нилъер, игӀадатиланги букӀуна цо жо. Щиб жо гьеб игӀада? Амма букӀуна усулалдухъанха. ИгӀада бугила, дуца гӀуж бугеб гӀибадат, гӀужил цин гьабун хадуб кӀиабизеги гьаби, гӀузру буккеялъе гӀоло, ялъ нуца хиралъиялъе гӀоло, гурищ цинха. Гьедин бух, масала, нилъеца цин дуцаго банани как мунфаридан банани, хадуб жамагӀат щвани, гъолдасан базе бихьизабураб, гурищ цин. Гьедин релълъараб жо кколеб бух дуцаго, аввал вакъти дуца, цинги занну гурун гьечӀелъул, занну гурун гьечӀелъул, цинги доб ахиралда щвелил абураб базе таяммумги гьабун базе ихтияр кьолеб буха, балеха дуца, хадуб лъин щвараб мехалъ, гьалеха фадилат щвез ккечӀ, хадуб камилго базеги рес ккараб мехалъ дуца игӀадат кӀезе базе. Гьединан гьеб магӀналалъ жо кколеб буго абха, гьеб игӀадат жиндилъ бихьизабураб бугелъун рикӀкӀунеб буго гьав имам ХӀарамаяс. واعترضه ابن رفعة, Ибн РифгӀатица элда цинги игӀтираз гьабулеб буго, بأن الصلاة بالتيمم لا تستحب إعادتها بالوضوء. Алиха, игӀада, игӀада кколаха эб жо. Эб вудуалалъун гьабейин абун гьечӀо гурила, كما قاله القاضي حسين, ца абухъе, Али ХӀусейница абулеб бугила, игӀадат гьедин дуда мутӀлакъ бакӀалда бачӀун жо букӀун гурила, игӀадат машругӀияб жо букӀин ккола, игӀадаталъеги аслу букӀин кколарищила. Доб алехъ нилъеца бицар доб жамагӀатан балин кӀиабизилан буго, гурищ, цинги лъи аслуги бу, далилги бу. Гьадин, гьединан гьеб, цинги кӀиабиз игӀадат гьабейилан абураб жо гьечӀо гурилан абулеб буго, цинги игӀтираз гьабулеб буго Ибн РуфгӀатица. وذكر المصنف في شرح المهذب أن الروياني نقله أيضا عن الأصحاب. Цинги досги накълу гьабунила, цинги До гӀадамул истихӀбабха, анна ас-салату бит-таяммум ла юстахӀаббу игӀадатугьа абураб жо накълу гьабун леб цогидал асхӀабу ШафигӀацаги, цинги абун гьедин игӀтираз гьабулеб буго. Ва южабу, илъие жавабги гьабулайин абулеб буго чияс, Жалалуддин МухӀаллияс, аш-шарихӀас, бианна гьаза, гьеб гӀадамул истихӀбаб, фи ман ла ярджул маа багӀду. Гьеб бугилаха, фи ман ла ярджул маа багӀду. Гьеб мустахӀаб букӀунарин абураб жо, масала, гьаз абулеб гьадин жуха. Дуца аввал вакъти таяммумги гьабун, бала, цинги ахир вакъти лъим батана, лъималъун гьабунани хирияб букӀинилан абураб жоялъ. Гьеб мехалъ кколечӀищха, мутӀлакъго дуца бокьараб таяммум гьабун бараб как, лъим, нагагь лъим бала щварабго кӀебзеги базеги лъикӀаб бугин абураб жо бичӀчӀи. Гьедин гьечӀо гурел, лъицаниги абун гьечӀо гурищ гьебил абун абулеб буго, цинги имамул ХӀарамайнасда. Гьединаб жо гьечӀо гурищ нилъер, башабат гьечӀо гурел, нилъеда таяммум гьабун как бана ана даши гурищ, цинги таяммум гьабун нахъа, таяммум гьабизе ккана шартӀалги руго, цинги гъолги балагьана, жанна батичӀо бана таяммумги цона, дуца хъаб лъим бугищан дашиги балагьулев вукӀа, батанани хехлъан кӀебзеги байил абураб жо гьечӀелъул гъошего. Гьедин гӀадаб жо кколечӀищ дурил абулеб буго, цинги Ибн РуфгӀатица имам ХӀарамайнасда. Дин жаваб кьолеб буго лъие, дин гьеб бугилаха, битӀун бугила гьеб, таяммумги гьабун, кино шартӀаги тӀуран, дун хадуб цо ккелеб жо дол лъалечӀеб мехалъ, дуда таяммум гьабун бараб как кӀебзе лъимги батарабго базе кколел абураб жо гьечӀила, лъим балагьизе кколел абураб жо гьечӀила, жо бан бугелъул, фарз борхун бугелъул. Амма изначального гьабалда заннуги бугунанила дуе, цинги доб лъим букӀине бегьулел абун. Бугунаниги доб лъеда букӀиналда къатӀ гьечӀелъул гьабалдагоцин бан толеб гьеб мехалъ ихтимал бугила гьеб суннатаб букӀинилан абун абулеб буго имам ХӀарамайнас рахъун цинги ачияс. Гьелъие гьеб бакӀалда гьеб ихтимал бугила гьеб. Щай дуца ихтият дуда дур мулахӀаза гьабулеб буго, лъимги букӀин рес бугин абураб жо. БукӀананиги дуца аввал вакъти фазилатги якъин гъоба гьечӀолъиги хӀисабалда босун лъидахъ гьабулеб бугеб. Цинги дур гъолдехун игӀтибар, мулахӀаза гъоб лъидехун бугелъул, гъоб батараб мехалъ гьабизе суннатаб букӀинилан абураб жо бачӀине бегьулеб гьениб. Те дуца гъоб ахир вакъталъ лъим букӀине бегьула абураб занну бугелъул, лъим букӀиналъул занну бугелъул дур. В принципе, гъоб заннулъ гӀоло, цинги гъоб занну бугони, гъобе щвела нахъ бахъизе ихтияр бугелъул дур. Гьеб мехалъ аб гъоб кӀиябго, цинги батӀи-батӀияб ситуация кколеб. Дуда хадуб лъидал щихьулги гьечӀо, гьабалда лъимги батичӀо, балагьана эбги щвечӀо, таяммумги гьабун бана, тӀокӀаб дуда кӀебзе гьанже батараб мехалъ абураб гьечӀоха, батараб гьабил абураб гьечӀо. А изначального хьулги бугунани, гьанже фазилатул вакъти, аввал вакътиги цӀунун балеб бугунани, гьеб мехалъ букӀине бес бугеб жо бугел абулеб цинги осхъобха. Доб жамагӀатан кӀебзе как бал делъараб жоха. Валав занна гӀадамал маи ахирал вакъти, цинги доб гӀужалъ ахиралда лъим гьечӀин ракӀалде кканани, фатагӀжилу салати битаяммуми мустахӀаббун къатӀан. ТагӀжил хирияб буго, мехалъ гьеб суннатаб буго, цинги мустахӀаббаб буго. МустахӀаббун абулъ мужо суннатаб бугел абулеб жоги хан, суннатаб бугел абулеб жо важибалъул мукъабил кколаха. ТӀадаб гуреб хирияб бихьизабун буго шафигӀитаца, жодор далилалъун, кинаб бугониги, Къуръаналъ батаниги, цинги къиясалъ бугониги, цинги далил гӀам бугони, хасаб бугони, суннатабин абулеб жо киданиги аварагас мачӀарин абулеб жо букӀунаро, суннатаб бугони, аз хӀалзабула мукъабил, важибалъул мукъабил. Ва лав истава гӀиндагьу ихтималу вужудигьи ва гӀадамигьи, жо буго гурищ цинха. Я заннул вужуд гьечӀо, я заннул гӀадам гьечӀо, кӀиябго ихтимал бащадаб буго. Къала РафигӀи, фатагӀжилу салати биттаяммуми афзалу къатӀан. РафигӀис абулего, цинги тагӀжил хирияб бугел. Ва руббама вакъагӀа фи калами багӀдигьим накълул къавлайни фигьи. Цо-цо чагӀазул цинги добго къавлу имам ШафигӀис, фатагӀжилу таяммум, ав занну ахир вакъталда занну бугеб мехалъ, цинги фатагӀжилу таяммуми афзалу абураб имам ШафигӀис добго рагӀи гьанибги бугин абураб цо-цо каламалда данчӀвалила, ва ла вусукъа бигьаза накъли, абулев имам РафигӀияс гьедин бугел. Ва тагӀакъабагьул мусанниф. Цинги кин бугони гьесда каламалда игӀтираз гьабуна мусаннифас битасрихӀи аш-шейх Аби ХӀамид, цинги ал-Гъазали, вал Маварди, вал МухӀамили, ва ахарина биджариянил къавлайни фи, цинги джариянил къавлайни, гьаниги битанхъулил добго рагӀи, цинги я додинабго рагӀи гьечӀониги имам ШафигӀис добго рагӀи, долъуго хӀукму къияс дуда гьабун, гьабги дуба, цинги добго хилаф гьаниги бачӀинил абулеб буго азха. Вагьму, шак ккола 50 на 50. Занну ккола, доб цо рахъалде пикру цӀикӀкӀараб мехалъ. Доб цӀикӀкӀараб рахъ занну ккола, цинги долъул мукъабил ккола вагьмуха. А цоцаз кӀала вагьму ам жого букӀунали, вагьму бугила, цинги, мисалалъе, 70% дуда цо жоялда мун гьетӀананиха, гьеб занну кколаха, 60. Гьанже хутӀа 30 гъоб рахъалахъ бугеб, гъоб гъолде абула вагьму абун. Принципиха. А ولو وهمه абун мехалъ, вагьама абун рагӀи фукъагьазул цинги хӀалтӀулеб мехалъ, мисал, дуба абунаха, ولو وهمه. Гьеб цинги توهمه، وقع في ذهنه أو وجوده جوز, кин бугониги, абу гъолъул магӀна хабала. Вагьму буго, жибго хӀалтӀаниха, бащадаб мехалъ шак ккола, шак Алла. Жибго гьел рагӀаби, цо точно жиндир бугги, гьедин кьумуха гьелъие усулуца тариф. Гьедин буго, цо-цо жодор, масала, занну алда гӀилму хӀалтӀана мукъун цо-цо нухалъ. Вала гӀалима, гӀалим, الفقه العلم, ила хъуму фикъ тариф алда, الفقه العلم بالأحكام الشرعية العملية. Гьабал гӀилму занну магӀналда буго. Гьаниб бачӀуна. Цинги вагьму буго, гьалагъаб жо, хӀакъикъаталда вагьму буго, 20-30%, 70% цо пикру бачӀараб мехалъ, хутӀараб жо абула вагьму. ولو وجد ماء, батана уста мусафирасда лъин, لا يكفيه، فالأظهر وجوب استعماله في بعض أعضائه محدثا كان أو جنبا ونحوه. Жунуба, цинги, релълъар цогидав жунубас хӀукмалда вугеб доб хӀадас акбар чайха долгиха, цинги, الحائض والنفساء. ويكون, эбги букӀуна, قبل التيمم. Цебе букӀин ккола лъин хӀалтӀизаби, عن الباقي, хутӀарал лагаласан таяммум гьабилалде цебе букӀин ккола, لئلا يتيمم ومعه ماء. Гъос таяммум, цинги лъинги цадахъ букӀаго гьабичӀо букӀинаха. Дагьаб бугониги лъинги аскӀор тун гьабизе бегьуларо. والثاني لا يجب استعماله. Азгьаралъул мукъабилас абулего, لا يجب استعماله ويعدل إلى التيمم مع وجوده. Цинги таяммумалде гъоб букӀананиги кьурил абулего санияс. Масаб къияс гьабулеб буго, ракъабаталда. БагӀд, масала, тӀварал лагъ тархъизе кколеб бакӀалда, цинги лагъ ватичӀунани, цинги, масалалъе, кӀал кквезе кколеб бакӀалда, بعض الرقبة. Масалалъе, дур буго цо лагъ асул бащалъи. БукӀунлъухъ, масала, мубагӀад, бащада дир, бащада асул кӀес ва гӀарцги рехун гъосана цо лагъ. Бащада асул васа дир руго. Гъоб буго дир буги жо. Гъо бащада лагъ тархъилал абураб жо гьечӀо рищила. Эм хадуб кӀалги кквела. Гъо камилал лагъ ватичӀ мехалъ, цинги кӀал кквел перехаят гьавла гӀадинан, камиго какичузе лъим батичӀ мехалъ абулего, цинги абузаха. Ну, جوابه ظاهر абулего, абурчесха жаваб элъи, жо буха, عتق الرقبة буха, عتق الرقبة абураб жоялъе табгӀид гьечӀоха. А أعضاء الوضوء табгӀид буго. Доб хӀадас щибалъул аде-аденаб рухул хӀадаслъи буго, доба цинги доб حسب الإمكان, дуца борхараб хӀадас борхун инаш, гьумер чурани, гьумерас хӀадас борхул гуро дур. Дин дур тӀубарго أعضاء الوضوء асан гьабураб таяммумги, بعض الوضوء асан гьабураб таяммумалъги, истибахӀат жо гьабулеб буго, киналас истибахӀат гьабулеб буго, гьал дал, цояс истибахӀат гьабулеб буго. Гьелда гьоркьоб цинги фарикъ бугин абун, чӀезабун буго цинги жинцаго ШафигӀияс. Ну, лагъ тархъила, лагъ ватичӀони кӀимуз кӀал кквер, мисал, примерно. Бурушха хисалу кафара. Лагъ тархъила абураб алда, батулев асул бащда лагъ. Бащда лагъ тархъилищ ас? Тархъиларила. Вай бугелъул бутун инил дальше абулев дубаха. Эмехай абулев, гьеле гурищила, бащда лагъ тархъизе кколечӀ гӀадинан, бащда лъин гьаниш щвезул хӀалтӀизе кколел, амма абулев, загьиралъул мукъабиласха. Цин Аллагьас масул. Аз абулев, бащда лагъ тархъун дод гӀитӀкъура, хисалу кафарат тӀубалечӀелъул. Бащда лагъ тархъун доб тӀубалечӀо. Гьаниб лагъ тархъи буха дуба, я тархъила, я тархъилар гуш лагъ. Бащда тархъун доб иш тӀубалечӀо. Гьаниб какичурелъул гьедин гьечӀелъул. Какичури, щибаб лага чура, лага чура унжулъи дагъ бугеб. ولو لم يجد ترابا وجب استعماله قطعا. Тураб батичӀунани, гьеб мехалъ, лъинги, бащада гурун лъинги гьечӀо, вашиго ракьги гьечӀо, гьеб мехалъ, лъин хӀалтӀизабизе ккелъа хилаф букӀинищха? وقيل فيه القولان. Къилас абулеб гьениги бачӀунел доб ШафигӀиясе кӀиго рагӀи. ولو لم يجد إلا ترابا لا يكفيه للوجه واليدين. ГьечӀо лъинги, гьечӀо ракьги, кӀиялъги гӀолареб. وجب استعماله قطعا. وقيل فيه القولان. Гьеб хӀалтӀизабизе тӀалъула, къилас абулеб гьеб бачӀунел. ويجب شراؤه أي الماء للطهارة بثمن مثله في ذلك، гьелъул цинги саман мисалалъ босизе тӀалъула, في ذلك الموضع في تلك الحالة، гьеб бакӀалда, гьеб хӀалда цинги, ولا يجب الشراء بزيادة على ثمن المثل وإن قلت. ТӀалъуларо саман мисласан цинги кьолеб мужо. Саманул мисли абуралъул мужалъе, банакьлаго РафигӀис абулего, المقدار الذي تنتهي إليه الرغبات في ذلك الموضع في تلك الحال. Цинги гьеле гьеб хӀалалда, гьеб ситуациялда бугеб, анцӀалда на данный момент хал гьабулебха. Цо абулего мутлакъан, гьеб хӀал хал гьабизе кколарила, гьеб бакӀалда бугеб багьа, цинги гъалибул ахӀвал, гӀемерисеб букӀунеб, гьеб хӀалда, имин гьеб хӀалда хал гьабизе кколарила, гӀемерисеб букӀунеб багьа, гӀемерисеб мехалъ букӀунеб, гӀемерисеб мехалъ кьолеб жо букӀин болъ, анцӀалда гъоб заманалъ резко лъин хиралъ букӀин бол, я гӀодолъ букӀин бол, гьеле мехалъ, гьелде рекъон гьабизе ккел абулего, цинги ШарихӀас кӀидан абулего, цинги РафигӀасги абулего. Бицунев РафигӀас гьедин бицунеб буха, гьедин бугилан ражихӀаб гьаб абулев. إلا أن يحتاج إليه، أي الثمن, гьанже доб букӀунарищха лъин, дудасго лъин бугунаниги, таяммум гьабизе бегьулеб къагӀида букӀуна, доб лъин дуе гьекъезе я хӀайваналъ гьекъезе къваригӀун бугони, гурищха? Гьеб жо букӀунарищ, долъихъ кьезе бугеб гӀарцудаги. ГӀарц кьун босизе тӀалъула доб гӀарцуде мун хӀажатлъулев ватичӀунани, لدين مستغرق. Цинги мустагъракъ абизеги бегьила халде, цинги мажазалда авлахъ мустагъракъ. Цинги жиб гӀам, дур боцӀи гӀам гьабулеб налъи букӀун дур тӀад. أو مؤنة السفر, ялъун дур сафаралъул расходазе къваригӀун букӀун дуе гъоб في ذهابه وإيابه, ун вачӀунеб мехалъ дуе кодоб жо къваригӀунарищ. أو نفقة حيوان محترم معه, гьесдасго цадахъ бугеб хӀайванун мухӀтарамалъе, цинги нафакъа кьезе кколеб букӀун, كزوجته وعبده وبهيمته, ХӀайваналъ магӀна буго чӀаго, рухӀ бугеб жоха. ГӀаммаб рагӀи буго хӀайван натӀикълъи инсанасде абулеб. Цинги хъизан гӀадаял, агъ гӀада, хӀайван гӀада. فيصرف الثمن إلى ما ذكر, эс гӀибарат гьарицара жалазе хвезабила, ويتيمم. واحترز, эс таяммумги гьабила. واحترز بالمحترم عن غيره, мухӀтарам гурелдаса цӀунана, كالمرتد والكلب العقور. Цинги муртадав чи, рухӀ жиндир къимат гьечӀеб шаргӀалда къун, والكلب العقور, цинги жиб жо абурабха, тӀаричӀулеб, цинги жиб гъоб жо абурабха, ما لا نفع فيه ولا ضرر. لا، ما لا نفع ولا ضرر абулев. يقتضي لقلبا شرح هذا. كلب عقور يقتضي أن الكلب الذي لا نفع فيه مع أنه ليس بعقور محترم. وليس كذلك. وليس كذلك. Ну, гьанже буго, гьанже калбул гӀакъуралъул гӀакъурият шартӀ буго, масала, чӀвазе бегьуларо гӀакъур гуреб гьевха. ЧӀвазе хӀарам буго нилъее гӀакъур гуреб гьев. Цинги гӀакъур буго нилъее зарал бугеб, гурищ, цинги зарал гьечӀеб. Гьаниб, гьанже дуе къваригӀун гьечӀеб, калбун мухӀтарам абур мехалъ, калбун мухӀтарам абур мехалъ, гьеб мехалъ, гӀакъурги бичӀчӀанаха, дуе чӀвазе хӀарам буго, гьеб чӀваялъ масъала буго. Калбун мухӀтарам, хӀайван мухӀтарам буго, дуе гъоб жо цӀунизе, долъие къваригӀун гуреб, просто къотӀун буго гьеле мехалъ, гьел цинги гӀакъур абураб рагӀиялъ гьабалда, калбул гӀакъур абураб рагӀиялъ мутлакъу бичӀчӀизе бегьулечӀха, битӀун бугеб, диму инкелеб. Калбул гӀакъур, яли бичӀчӀанаха, тӀаричӀулеги чи чӀвалеб гьениб гьелъул лъин кинха кьела, кьелареб гьеб чӀвазецин бегьул жо буго. ГӀакъурги гуреб, цинги мухӀтарамги гуреб букӀине рес гьечӀищ, калб букӀине рес буго, гьеб гьоркьоб бугеб, гьел цинги гьеб гӀакъуралда гъорлъа бахъулев бугеб. ولو وهب له ماء, кьуна цо чи кьолеб буго гъосие чӀобого лъин. أو أعير, я гъосухъе кьолеб буго دلوا, цинги гел кьолеб буго гъоб жабизе, гъоялъаса бахъизе кколеб буго. أو رشاء, ялъуни гъоб гел буго асухъ бацӀцӀазе, цинги квар гьечӀо асул гъоб квар кьолеб буго. وهب, гурищха, вагьб, гьадин, ма дуе лъинла чӀобого лъин кьуна, ялъун ма хӀалтӀизабе, гьаб гелги босе гьалъ гьабилан игӀараде кьолеб, игӀара буго чӀобого гьечӀогун, цинги чияхъа чӀобого хӀалтӀизе духъе цо кьеха. Цинги ялъун ма гьаб кваралъ, ма гьаб кварги хӀалтӀизабил алу. وجب القبول في الأصح, тӀадаб буго, гӀужги щун буго, цинги гӀужги щун буго, дуда как базе тӀалъулеб буго, таяммум гьабизе ккезе хъиму дуца сагӀат гьеб мехалъ, дуда гьеб жо кьезе тӀалъулеб буго, дуца гьебги тун, дуца таяммумалда интикъал гьабизе бегьулеб гьечӀо дуе. Гьанже суал бачӀун буго, цинги къабул гьабизе кьолеб бугони, къабул гьабизе кколеб батани, гьаризе кколищ дуца? АскӀоб бугеб кьезилан, кьезеги тӀадаб букӀине хъвалеб буго гьаниб, цинги ФатхӀул Вагьабас ватлъи аб. Гьаризе тӀадаб букӀинила, гъоб духъ, дир бихьула духъ гел букӀин. Кье, вацилан, гӀарда кьеде хъелан, цинги лъим букӀин, лъим кьедейилан гьаризе тӀадаб букӀин абулуха. ولو وهب ثمنه, ма дуе гӀарац босе лъимилан абулеб бугони, мухь кьолеб бугони, فلا يجب قبوله قطعا, цинги гьеб къабул гьабизе тӀалъуларо, хилаф гьечӀогун, لعظم المنة فيه, цинги гьалъулъ миннат гӀазиман букӀун. ГӀарац кьей, цо гьумернич цӀикӀкӀараб, гьумернич миннат, тахӀаммулул миннати шаргӀалда, цинги какараб жоги буго, эб тахӀаммулул миннат тӀад гьабулароха шаргӀалъ чиясда. Цинги долъи алъи гӀоло. Цинги гьеб миннат кӀудияб буго гьебалда дуда тӀалъуларо гьеб, цинги къабул гьабизе тӀад гьечӀо. وخفتها فيما قبل. А доб цояб миннат, доба бугеб миннат, гьеб лъим кьей, гел хӀалтӀизабизе гел кьей, гьеб жо цинги бигьа жо буго. تحمل المنة العظيمة, гьеб шаргӀалъ бузуларо. منة خفيفة, гьеб цинги билълъанхъараб жо бугони, гьедин алда шаргӀалъ тӀалаб жо бугоха. ومقابل الأصح فيه, доб, ولو وهب وجب القبول في الأصح абичӀищха? Мукъабил асахӀас абулеб буго, فيه ينظر إلى أصل المنة في الهبة. Гьибаталъул аслу миннат бугурищ гьаниб? ГӀизам гьечӀониги, миннат, тахӀаммулул миннат мутлакъу, цинги тӀадаб бугин абун киндила абулеб? Абулеб санияс. ويقول في العارية, игӀарада кьураб мехалъ, игӀарада кьела жанибги, гьибаталда жанибги букӀинеха. ИгӀаралда жанибги щиб бугеб амма гъос абулего, игӀарада кьураб мехалъ, إذا زادت قيمة المعار على ثمن الماء لم يجب قبولها. قيمة المعار على ثمن الماء. Ядул мустагӀир, ядул диман илан букӀуна, фукъагьазе калам гошха. Цо жо дица духъе чӀобого босараб мехалъ хӀалтӀизабизе, гъоб хвана, дица бецӀизе кколеб жо букӀунаха. Чи кин ккан, дида гӀайиб букӀа букӀунги, гъоб тӀанан дица бецӀизе ккола. Ижараялъул, цинги мустажирасул квер ядул аманат букӀуна, цинги мустагӀирасул квер цинги ядул диман букӀуна. Гьанже гьабаалда ас абулего, гъоб жо нагагь хванани бецӀизе ккезе ккемулъ дуца, гъолъул къимат, долъер лъим босуле анани, дуца босуле, бичун босуле къиматалъе цӀикӀкӀун батанани дила, لم يجب قبولها. لأنه قد يتلف فيضمنه. Гъоб хвезе рес бугелъул, бецӀизе ккезе рес бугелъул, къабул тӀалъиларил, цинги абулеб цинги асха, лъедасан цӀикӀкӀун батана. Гъоб, щай гъоб кколечӀищилаха, цӀикӀкӀараб багьаги кьун лъим босара гӀада жо кколебила гъоб, жиндир, масалан, саману мисласа цӀикӀкӀун лъим босизе кколарилан абичӀищха? Гьанже игӀара къабул гьабизе ккелин абураб мехалъ, ас абулеб, игӀара къабул гьабизе кколев ватани дила, дуца дур зимматалда тӀаде гъоб мугӀаралъул багьа босараб жо кколарищила гъоб, кколила. Цинги гъоб хванани, дуца цинги кьезе ккезе хъичӀищила лъедаса цӀикӀкӀун жо. Гьелеб ихтимал, гьеб ихтималги гӀолила, гьеб кьезе тӀада гьечӀила абураб жоялъул абулеб санияс. Цинги гьеб лъелъухъ мулахӀаза гьабулечӀо авалас, цинги гьеб ихтимал бугелъул, цинги букӀин рес, гьабги добги букӀин рес бугин абун, цинги бугищина жо, цебегӀанго, цинги гъоб жо ккелалдего бугелъун толарелъул киси-кибего. ولو وهب آلة الاستقاء لم يجب قبولها. Доб асие лъим кьей цӀа дагьаб жо, нич дагьаб жо бугелъул бегьанаха. А алату истикъа, доб гел бугонаниги, цин квар бугонаниги, игӀарада кьенани къабул тӀалъул. А ма дуе гел, мун бетӀергьан чи вугелъул кьолеб буго дица дуе гел, я квар кьолеб буго, لم يجب قبولها. Гьеб къабул гьабизе цинги тӀада гьечӀо, цинги добго миннат бугелъул. ولو أقرض الماء, лъим къарзалъе кьолеб бугони, гъодинанас нахъе кьезин абунха, وجب قبوله على الصحيح. Гьеб къарз дуда, дуе гьибат гьабулечӀоха, къарзалъе кьолеб буго, гъодин нахъе кьезе букӀине, гьеб къабул гьабизе тӀалъулеб буцинха. في شرح المهذب, ШархӀул Мугьаззабалда буго, МажмугӀалда имам Нававиясул, بناء على وجوب القبول فيما ذكر, гьагъа цебе суараб ражихӀаб рагӀалде къон къабул гьабизе кколеб жо гурищ цинха, лъим чӀобого кьунани лъимги, игӀарада кьураб гелги, игӀарада кьураб кварги къабул гьабизе кколайин абураб рагӀалде къон, أنه يجب سؤال الهبة والعارية في الأصح, кье гьаризе кколин абураб гьенибги хъван бугоха. ومثلهما القرض ищ бугеб? ومثلهما, кӀел релълъун буго, القرض. Цинги гьибат гьарат гьаризе кколеб батани, къарзги гьаризе ккелила. أقرضني ماء абизеги тӀадаб букӀинилан абулеб цинги асха. والأولى, цинги авалияб في الروضة وأصلها. Цинги гьениги хъван буго, цинги سؤال الهبة والعارية. Ва аннагьу, цинги гьединго хъвалеб буго Равзаталда, гуро, ШархӀу Мугьаззабалда хъвалеб буго, фима аннагьу яжибу, дулда гӀатф буго доб, ва аннагьу, ШархӀу Мугьаззабалда хъвалеб гьадинго тӀадеги, лав лам якъбал фи гьазигьи ссувари. Гьаб суратазда, цинги гъос вужубул къабул, гъос къабул гьабизе кколеб бала, къабул гьабичӀо, чӀобого кьолеб лъин, яхъ игӀарда кьолеб гел, ядун къабул гьабичӀо. Гьединго цинги, ва салла битаяммуми асима, таяммумалда какги банани, асима, эб мунагьалъукьа ккела, ва лазиматгьул игӀадатги тӀалъила эсда, эб мунагьалъукьа ккарчи ккела. Кила гӀали? Уха, уха, суал гьибат вал гӀария, уха. Гьеб буго Равзаталда аслуялдаги. Ва аннагьу лав лам якъбал фи гьазигьи ссувари. Ва лам якъбал, гурищ, къабул гьавичӀунани гьаб суратазулъ, ва салла битаяммум асима ва лазимат игӀадату. Гьанже къабул гьавичӀунани махал гьеб буго суал тӀадаб батани, суал гьабичӀунаниги ккела гьеб буго хъази. Ва фигьи, гьенибго буго, цинги дого ШархӀу Мугьаззабалда, аннагьу ла яжибу гӀала маликил маи аллази ла яхӀтажу илайгьи. ТӀадаб гьечӀил маликил ма аллази ла яхӀтажу илайгьи базлугьу. Эб кьезе цинги тӀадаб гьечӀил литӀагьаратил мухӀтажи илайгьи, хӀажатасе тӀагьарат гьабизе букӀине кьезе тӀадаб гьечӀил бибайгӀин ав гьибатин ав къардин фил асахӀ. Кьезе асда тӀадаб гьечӀил. Досда гьаризе тӀадаб букӀун буго, гурищ синха. Кьолеб бугони къабулабизе тӀадаб букӀун. Масала, литӀагьаратил мухӀтаж илайгьи тӀадаб гьечӀо, амма, масала, мухӀтаж илайгьи къечон холев чи вугони тӀадаб букӀун, бахъизе бегьула сухъ гъобахъ. Валав насиягьу ай алмаа фи рахӀлигьи ав аслигьи ав азаллагьу фигьи. Цинги билана сухъоб. Фалам яжидгьу багӀда тӀалаби. Гьаза тафсиру излалигьи. Фалам яжидгьу багӀда тӀалаби жуха, били гьеб жо буго, батунгутӀи буго излал. Фатаяммама фил масъалатайни. КӀочон букӀинги кӀочон тун гьечӀебилан ккун бана, ялъунани билана, ва салла, сумма тазаккарагьу ва важадагьу, цинги ракӀалде щвана букӀин, ва важадагьу, билун букӀана, батизеги батана, къада ас-салата фил азгьар, ливужудил маи магӀагьу, цинги лъин букӀаралъув гъосцахъ. Ва нисбатигьи фи игьмалигьи лагьу, цинги гъоб лъим букӀелъулагиха, ва нисбатигьи гъоб гӀунтӀизе белъулаги фи игьмалигьи лагьу, хӀатта насиягьу ав азаллагьу, ва соб игьмалгу те, кӀочон тезе биччан те, ялъун билизе те, ила таксир. Таксирал гӀунтӀизе бугелъул, абулеб цинги ас, гьеб эс бецӀизе ккелел. Ас уллингун бара какколеб болъул цинги эсуеб. Ва сани ла якъди ли гӀузригьи бин нисяни ва гӀадамил виждан. ГӀузру бугел абулеб санияс, кӀочон теги гӀузру бугел, цинги батунгутӀиги гӀузру бугел. Цинги гъов как тӀаса ккезабиялъе гӀураб гӀузрулъун йикӀинчӀоха азгьарас гъоб. Рамлияс абулеб буго, масала, цоги гӀилла, аннал вудуа шартӀун лиссалати, фала яскъуту бин нисян ка сатрил гӀавра. Цинги гьеб гӀадин, кӀочон толел тӀаса кколеб букӀунарила гъоб, цинги, ну, шартӀ камун гьамулъул цо гъоб кимуниги, кколищ шартӀ камун буго гъолъул балда, цинги чӀараб таяммумги цадахъ лъингун гьабураб кколеб бугелъул гъоб. Цинги шартӀ камулев. Бадалги мубдамилев кӀиябго, цинги камураб мехалъ, цинги бецӀизе ккечӀого иншха цинги гъоб. БецӀизе кколел гьалаб унаха какилъ гӀужитлъго щвана, игӀадат абулеб хвалда къадисун хадани къада абулеб цинги гъолде. Валав адалла рахӀлагьу фи рихӀалин. Гъоб къайикъоного билана. Къая гъоцогидал гъотлъ гӀемерал. Фатаяммама ва салла, сумма важадагьу, ва фигьил мау, фала якъди. Цинги батана къайи гъотлъинги цадахъ, бецӀизе ккелар, лианнагьу лам якун магӀагьу хӀала салати маун. Ва къила фи къадаигьи алкъавлани. Эсасго букӀичӀелъул къайигулъила асу билан букӀара, асу къайи аскӀойчӀелъул, цинги билара къайило, асасго лъимулъун йикӀуничӀо хаб. Ва къила фи къадаигьи алкъавлани. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.